AOC sisenes oma Agon brändiga mängurite turule juba paar aastat tagasi. Ent tänaseks on sellest saanud üpriski populaarne entusiastide seas tunnustatud kaubamärk. Nende AG241QX monitor on selle hea näide. Tegu on 24-tollise 1440p144Hz TN paneeliga, mis toetab ka adaptiivset kaadrisünkroonimistehnoloogiat, kuid see töötab ainult AMD Radeon kaartide puhul. Samas, arvestades Nvidia hoiakud G-Sync'i suhtes ning vabavara lahenduste ignoreerimist, ei tasu selle süüdistada AOC-d. G-Sync tõstab oluliselt monitori hinda ning AOC otsustas investeerida pigem paremasse paneeli ja ehituskvaliteeti. Kuigi tegu on TN paneeliga, ei tähenda see koheselt halba. Vaatenurgad on nagu TN-il ikka. Kehvad. Ehk värvid muunduvad erinevate nurkade alt vaatamisel. Seda märkab eriti hästi juhtudel, kui vaadata monitorile ülevalt või alt. Selles sõltumata on paneelil 350 nitine tüüperedus ja korralik kontrastsuse suhe. Seega sobib see ideaalselt ka mängimiseks. Lisaks olid monitori värvid peale väikes seadistus silmale sobivad ja ei väsitanud neid palju. 1440p resolutsioon ei pruugi mõne arvates olla 24-tollise monitori jaoks hea, kuid arvestades pikslitihedust, on reaalsuses tegu vägagi mõistliku resolutsiooni ekraani suuruse suhtega. Antud monitoril on 122 pikslit tolli kohta, mis on võrreldav näiteks 32-tollise 4K monitoriga. Kuigi inimesed on harjunud Quad HD lahutust nägema 27-tollises formaadis, on 24-tolline mõnes mõttes meeldivam. TN paneeli üheks suurimaks plussiks on selle kiire reageerimisaeg ning kergesti saavutatavad kõrged taktsagedused. AG241QX-i reageerimisaeg on 1 millisekund ning üle kiirendamata suudaks monitor näidata maksimaalselt 144 kaadrit sekundis. Üle kiirendades ulatub see number aga 165Hz. See kõik ka Quad HD lahutuses, mis avaldab veelgi rohkem muljet. Paljudes 3K mängudes nagu näiteks League of Legends, CSGO ja Forza Horizon 4 jäi pildisujuvus suurepäraseks ning pildi kvaliteet tuli vägagi nauditav. Kuigi 144Hz paneel tuleb enamjalt kasuks kiiretempolistes mängudes, nagu eelnevalt nimetatud CSGO, oli ka teistes mängudes vahe võrreldes 60Hz paneeliga tugevalt tunda. Lisaks kiirusele ja resolutsioonile aitab monitoride tehnilist kolmainsust moodustada värvi kuvamisvõime. Selle testimiseks kasutasime proffidele mõeldud kalibreerijat Spider 5 Pro. Meie testis olnud monitor suutis peale kalibreerimist kuvada väga häid ja tõetruid värve, kuid kahjuks jäi sRGB värviruumi kuvamine 95% ning Adobe RGB kuvamine 74% peale. See tähendab, et tavakasutaja ning mänguri jaoks on neist värvidest rohkem kui küll, aga pildi- ja videotöötlejad ning teiste loometöödega tegelevad inimesed jäävad rohkem soovima. Monitori välimuse ehituskvaliteet on väga kõrgel tasemel. Kuvari jalg on metallist ning tegu on kindla ja tugeva konstruktsiooniga. Samuti saab seda erinevat moodi reguleerida, mis on kasulik lisa, eriti arvestades TN paneeli tundlikkust vaatenurkade osas. Kasutaja saab jala abil leida just selle ideaalse kõrguse kaldenurga, et monitori pilt oleks tema jaoks perfektne. Samas, pöörates monitori külili, muunduvad värvid korralikult ning seda me ei soovita. Samal ajal tundub monitori jalg üks veidramaid lahendusi. Kui teised firmad leidsid viisi, kuidas kõik juhtmed ilusti ära peita, siis AOC-l on sellega veel probleeme. Lisaks olles teistel monitoridel korra kasutanud ühe nupu menüüd, ei tahaks enam kunagi tagasi tulla mitmik nupusüsteemi peale. AOC kasutab kahjuks jätkuvalt toda vananenud ja segast mitmik nupu menüüd. Vastupanuks sellele on sätetele ligipääsemine lihtsustatud tänu kaasa tulevale puldile, mis ühildub otse monitori külge läbi mini-USB pordi. Üleüldiselt on selle hinda arvestades tegu suurepärase monitoriga. 2560x1440 lahutus, 144Hz, 1 millisekundiline reageerimisaeg, 350 nitti eredust, lisa USB pordid, korralik reguleeritav jalg ja palju muudki vaid 350€ eest. Kui otsid endale tipklassi monitori kärme reageerimisajaga kiirete mängude nautimiseks, peaks AG241QX kindlasti olema sinu vaateväljas.